apen jasmet ke niliri sangho lumbajong borlang perpen dak manjaan klembang pi asongja pi entum APHLC kenangan ningkan pen ke klem cipeduk pen piniar ni bangke ngeltum APHLC a party ahin pen mana APHLC a party kachi oji phansi laso press meet ngeltum nangke pha lasi pini ngeltum long APHLC long ke claim arpu ki do saide atum lola non nili phi ben nili RARV nangkang ni dun tuman ke pu alang li ke inglong kiri ahawar langkaizan pendang lok mizung kathabeong halapu in charge ba advisor lo itum APHLC alang li inhi sango dhon sing hi pulo apen ke puthot inglong kiri along APHLC along alang li vice president alang li samyante alimen Mongol Singh teron sondata si pu ke borlang pher langsoliat in charge lo kamsing ingti ampar ke pu bangke 8 kilo jari ingti arong ke sarmat lo nasi pu ke borlang pher merlongki hanse pul alang ta area APHLC area in charge lo president lo pu alang li ta kumson be alang li ta PS secretary lo sondata si pu dipu IT cell lo lumbajong alang li tenison tok be lasi do piklang dak arpu mane lisa teng ne tum nang paklang po pen ke lisa teng ne tum nang paklar po lasi dake bangjok ta mane duplicate pu kalilo etum ke claim vek kache song vek alang li ke pu metheng toma procession kache song pen anta nang claim lo ajak tum ke 2021 19 pen ta tolo nasi piniar ni bangke nil tum ke APHLC a party pen kachi olo la pen ke BJP a party long ke dunyat lo ustahino ne lo athema chingki chingwayat lo ne tum ke officially ne tum mane officially pen ke damlat lo non public along si etum ke dengia program bangke pu alang li tum CM sar pen aporak teng pen nang than po laklo la si pini copy pot si ne tum party che onang bangke ne tum ke party ke jalin party mission lo ideology mission lo tame ke jalin ladak long penangan kamang hume me alam akita dolo pen ke kache peke ni phanta bori wang vedet ason si nel tum ke hokpet kache song pen ajoine nel tum phan thepai ne herang to nang ke japon ne tum thang e prang long future kache charge that ajoine athema ke dam tang nel tum ta thelong lo APHLC AB nang klang lo non original duplicate nang klang lo e prang ko an APHLC to nang klang ne tum thang da chini bos ta me e tum ta jongsi la so teng klem dun bom plote rada tum khang kapamang huwa kam pote ne tum se adai to yimo ekai ove along ke ne tum ke la so apap bangke rong akidu ke sung himejang re atma apap bangke ne tum ke chodeng tum te ahir juno ke pusi non ne tum ke theklong angring the pik la so party ke leadership crisis la sila swang bong bangke ne tum bangke ki duduni phane sung pik lo athema jongsi alang tum ning chekarla pe jongsi alang tum jongsi reform do pen ke prang kache peke ngi phan ke claim mesen potela bangi tum chi ne bangsa me non bangke tum alang le tum long bangke asonten ke claim oppose aka claim aka prek po bangke ni tum ke kroi thek thelo la si piniar ni ke ni tum APHLC song pen ke angton lumbajong la ke leaders anlo na je bangjok ta mane ene public jungjung kelelo la ke lumbajong a constituency APHLC a leader side lo la si pini ni tum party pen chi onang banga la helo la pe non jai ka thar ke jalin APHLC si nil tum claim bom pen gela so a party pen si ka chi olo nil tum ke ene ke pini bang thong ke plikap doi post ta men ke dam ke wang katora joine si tum chingrum pe dun da sta non ni tum dak nang ka chingrum ke bang koira thok inkoira si bak se do la ke leaders lo asi aku rong sotum ta chini lai leaders pina dik lai ke rong sotum si chini po pen ke lan so se leaders um tanang klang chula la
men ba penar nili ene porhi pruipo la swateng bangke nili men ka porhi bangke nangi tumpuri cirung data chogi inglong kiri APHLC advisor Don Singing Hi lapen ke hemari kamsa PHFSLC president lo PS long Bijoy Ronghang ri cirung hoi tur pluta chogi ampar ke Ajoy Phangcho secretary lo Khonsing Tiso vice president lo Borlang Fairpen APHLC president lo Mirlongki Hanse ampar ke secretary Homson Be ampar ke Hamid Be ampar ke Langso Liat Pen alangli Kamsing Ingti president lo 8 kilo Lamding Road Pen Jari Ingti Arong bangke la Gambura alangli Jensing Ingti lo GB lo adun tu secretary bangke Prodip Ingti 8 kilo pen dotulang APHLC Women Wing Finance Secretary Lili Ingti P ampar ke Inglong Kiri Vice President Mongol Singh Teron ampar ke Rongkimi Pen IT Cell Lumbajong Tenison Tokbe ampar ke adun tu Organizing Secretary Rongkimi Pen nata Simeon Ingti ampar ke la Rangsina non youth newly fresh youth atum do Mindar Teron ampar ke Malong Phangcho Angthik Rongpi Jadi Rongphar Minuka Ingtipi lalo lasi lan lo ampar ke dopik lang ya tumlong stame pinia ni banang cetong dun pedune dala por kadure pen ama sisteme pena dik bangge dotula